sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow kita dan juga dan aku dan simbolis na madangarong be ana ni na lemo lo ko bereng terlumo bijaka dongan nong di paju lo ko bereng termasuk ira di pertahaton do be on berusaha do be pertahaton cuman na koni kendalana dang dijelaskan dak sudi be dapat memahami awalnya terjadi ya gabe budi dipikirkan generasi muda terkesan gabe ribet tersongoni maju songon patu juluna buah buhay nonang tari botari on baboy manong ti tinaban mulai mahoras merita salu. Ya, terima kasih untuk Bapak Blue Hairs Manado. Berikutnya kita sapa Bapak Dions yang baru bergabung ya. Horas Bapak. Iya, mang. Horas mari kita sempurna. Horas Bapak. Ngayon ba may hanap ng Bapak? Nalilingar ro. Nomor mobil Persi itu yang Bapak ni naraku. Ngai boto day nang day. Jam 3 boy, jam 3 daw. Bahama nomor hais mertunuk dah bah. Ay, mada nomor hais mertudu kon. Oke lah, terima kasih Bapak Dions setelah bergabung di Rumah Edukasi kita di sore hari ini ya. Oke, di sini ada satu komentar dari Brother Giro. Kurang sepakat dengan judulnya karena dulu nggak ada ulang sadari, makanya itu hasian kita angkat ini ya. Naulina lagu. Kalau misalnya zaman dulu 1 hari juga sekarang 1 hari apa yang mau dipertanyakan. Tapi kalau zaman dulu itu kurang, tadi orang tua kita sampai di sini 1 minggu, 3 hari sampai 1 minggu. Padahal saat ini bisa dilangsungkan 1 hari, itu yang dipertanyakan. Ya itu Brother Giro ya. Oke, saya kira tidak berlaku itu karena semuanya sudah sepakat dari awal, tidak mungkin lagi. Kalau itu memang sedekia ya, kalau itu memang nah kita tidak bisa menentukan di sini ya. Tapi saya ucapkan terima kasih untuk tanggapan daripada orang tua kita di bawah juga. Oke, berikutnya kita serahkan kembali kepada Amang Royal Sinaga. Silakan Amang Royal. Mau lihat ya mak, horas madi kita selalu. Nah, Rasa hari tahunnya nggak pala di post di banyak kadongan. Sapa dapok do iba terlumubin na pinatorang ni amang disadat suaksong ni doho amang boluher ada nungah ya ni nung laning taringot tu si ada nak pasongon ni tinabas sautik nai songon hata pabuka siya ni iba ulaw sadari idok konon ulaw sadari dangna tinujuna mulai dari pagi sampai sore daun dangi tinujuni paddohani tariri mulai siya gijang dohonon nungain na marsi balosan apang doho jual marsi balosan muse sinamot doho pasamot doho ulos sinamot doho ulos marsi balosan mamuse tikir tangga doho paula une nakingani mulai sa gijang tadokom marsi balosan apang doho juali ugasan ni parboru apangi ugasan ni paranak sinamoti nani jaloni parboru ulosi jalon ni paranak songoni mamuse tikir tanggaon ulaon ni parboru paula unei ulaon ni paranak. Hera songonima pangalapation taringo hujuduli atong molo ulaoni tikir tangga doho paula une hati hai dang diulahon di bagasan sadari tidak dilaksanakan dalam 1 hari alai songonari taulahom mai di bagasan sadari duk sipul ulauni gabeima tagwari mai ulau sadari alana hati hai ulaun ni parana do paula une ulaun ni parboru do tikir tangga dang diulahoni ibagasa sadari alai hujaman no fusi saunari taulahoni
na perlu sirihi tatta si buat tatta alanya hado uban na diulah su zaman nuaing ulau ni ibaga sadari ima na tu perlu na naing si taringo tatta udut tu sima asaboy dapat ipolani alanya hadiulahon ibaga sinuaing ibaga sadari ikon talului ma maknana manakpe ahado tinujuna naujui diulahon tikir tangga ahado tinujuna diulahon paula une asaro nakaling sapada po tiba doho amang desa adat alana rumah tangga na barui isuhu parana doho suhu parbodo narap paturehod do nasida paturehod do nasida rumah tangga na barui atong hati haro parboru madapoton manang nadigwari tikir tangga ahado horowa tinujuna bannaro nasida holat tangga ni bela tukido na kinara nani hitung na mulai ba mga lapati dangi dang tangga ni bela tuki nani bilangan na alai holag guari nama padoham may tikir tangga manakpe padoham may hu keluarga na barui mulai si anima dung diulah tikir tanggai si animu sehuak karina mangihut dang say matua hu si matuana behita madapoton contoh ngata botoy dia hutani helat tai molo habor nginak kita ido can na lain dang subang berohat ngata boto be idia jabuni manak petanggani babani jabuni helat tai doho burut tai jadi asabu idinggar rumah tanggai atau ngah do sipatu pakusi imanak kaningani tabuam mutik ni payugun nalaho bainon nagabebuni asadong parbulu-bulu rumah tangga na ibarwi suak songoni do di dana paula une na dihatahod do tu hula-hula na dinggad do hupatu pahami na naing pajayan ni anak kot taon heran songoni do na tinuju na boy nila patataring okupad dohani alai husonari diulahon ni ulah sadari alaniaha inorhon ni ng persikola mananuaingon yak kaya nakon tabay tama ese manakot tabawa tabay do tama ese manakot taburu jalanung nga dus be ay molo hati hay inna ninna naujui ang guburui say matua huda purdonin nanido dang say maribar do persikolan dak sarupa ay hatay do namadok do pa marmemeana dak tudal do marmemeburu alay huwa zaman nuaing nung nga bedo pa marmemeana do pa marmemeburu sarupa na matoha niana do buru sinuaing i madalan na banna diulahon ni bagas sadari i ulaon tikir tangga doho paula sido boti ma maulati ma gabi ma horas pinatape ma huinang hos. Iya, oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Royal Sinaga ya, dari Bandung ya, luar biasa menginang. Oke, berikutnya tanpa berlama-lama kita serahkan kepada Amang Harto Hutapea dari Bekasi. Silakan Amang Harto. Tong ipotong ba? Oras sinakos. Iya, horas Amang. Oras matongtong dang niya kanitutuan namin dari atas na tongtong ng mga liat tongtong na pingan at orang di topik na pinasa ni host tumita. Jadi sautik itu baju berbeda. Jala memang on rupani nasay nigari do niwal siya na kanitutuan ng timulo ate. Yakkanadwi ahlu sebetulnya filosofi ini di mana paula une dohot tikir tangga. Jana memang moloniuhan do sinakana dua naujui filosofi ini na paula une lapatan na buero honor rupani naudedo
si buru muli soni nang si panguli. Dalam arti di sirupani, ido yang guna jolo, dangadong napatupahon paula une i dalam satu hari dohot pestaujuk. Artinya, ikut jolo marsapur do si buru muli dohot si panguli baru pe asadong hata naune. Ima yang guna jolo padohani nyan raun di pangguli nibe pe odang apala songo nibe maknani paula union ngamudai bergeser termasuk mai di haroroni yak kaugamonuaing. Jadi yang guna jolo padohani rupane na pinau itu niwal sinak kana tu molo soune si burumu di dalam istilah sonarion rupane perawanin na boydo ipaulak si burumuli marhite-hite yadat soni tong nagsi panguli artinya molo so gabi bawo de mana rupane boydo tong nagabi gagal jal anong go konsekuensi ni yak kaulaw na pinatupa songo dia tong yadati nagabi molo tungpe ipamula si burumuli ima nauji binege molo sa niuhal nasonari bergeser may nakingan tuaka ari-ari nuaing dalam arti nungatong naking takas di padok akan itu nami songo dia rupani filosofi ni napaulok unay termasuk may rupani sonay memang ada ragi hotan artina ngadong berpergisari sonari alaunedo merdalan ulaunin na tutuga betu sima diterapon di hauneun ni ulauni ima gabe maknana. Nah alarong pergeseran ni maknai nakingan pergeseran ni filosofi tu jamat-jamat sonari makana nga gabi ulo di ulahon gabi ulaw sedari so paduhan nila kadongan rupanya nakingan mula tung iro amang royal sidaga pedatung nagabi baga sa sedari alay di dalam sedarima iulahon sebetulnya kan ngatulu prosesi ujuk paula une do tikir tangga artinya di hari-hari yang berbeda deh alay mo tung iulah pe di baga sa sedari ima nerok na gabi ulaw sedari sesuai nakin horok kali pergeseran ni filosofi ni ulaw ni pangatusion di paula une do tikir tanggai. Nah, itu nagabi boy mabayin ulaw sadari. So, ngoni itong tikir tangga, yang guna jolo, molo sa niwal do padohani ropane, sa kewajipan do sa natuwa nagabi, pajaye hon yan akon na dung marasahotan. Jadi artinya begitu di pajaye, isodo tong di ulaw tikir tangga, ro, si matuana maning na perburu, mamereng, naung di pajaye, burung dari hot helana. Jala memang songon na nyamang royal nakingin amang desa ragi hotan adong go tong rupani. Mono sosikop ya ibereng na tuwe-tuwe ido ay kana hurang. Jala naksala nagabi urupan ni perburu. Molo ibereng go perupani ya nakonnay di parngulon na adong sesuatu na hurang. Jadi ito rupani maknani nedway nani atusan nani uhel sonari perlu dei ulahonon tikir tangga doho paulo une ala nang songoni nakinga filosofi ni pergeseran ni na paulo une doho tikir tangga ay udok nakingan dungro agamay sonari adong do hatarupani na pinado muli debata dang boy gabi si sirangon ni jolma latar belakang songo dia penakingan ni si burumuri dohot si pangoli tang gabi boy sirangon ni jolma ina man gabi berlaku soang rion tu akka parrumah tanggau dia nakik kudokon yang goda jolo molo saunedo si burumuri dohot si pangoli ya bisa aja dikembalikan lagi artinya boy do mulak muse rupane ipaulak itu sorok kon lakingan begitu bergeser sonari nah ima na horok kon rupane dang saiko jolo adong behasa puran ni si burumuli do si panguli asay ulahon
na paula une. Jadi ima na hurok pergeseran nido tong mabay na sa gabi boy ipangula hono nitong boy bergeser may maknay. Nasonari suku-suku nakingan atong golong nga bergeser nakingan filosofi ni paula une do tikir tangga perlu do pay na memang tapay huti do di setiap proses ni namamuka pardong saripeon isada anak ni raja lo buru ni raja mulai sen naju mulai mai sen namar hore ding marhata sinamot tujukna paula une jala memang esensinya dang gabi hilang idora mungkin asa gabi adong mempertahankan paula une odok terkir tangga baik penakingan na hodok bergeser di pangalapation ni na paula une ade. Jadi alain na hodok rupani unang gabi mago dora mungkin dia ke proses-proses ini pembentukan di sadar rumah tangga mulai senda jodoh sonarion do proses-proses dari dilalui asal lengkap. Imalah salah satu mungkin mempertahatuni jadi memang sonari mulut tabereng terlumobi dia ke perserahanon. Aina tikir tangga do na paula une do tikir tangga. Seremonial nama, hulang asal piak pun nama dangarong be, rupanya apalagi gua sore jam pitu inna, iulah huni dangarong be, hulang na ipasah nama songoni itu berburu, ipasah musa diktena, aso songoni na hubereng, dangarong be rupani adong be tari desi, naga bisa ada si putihon bacuma ya lengkap prosesi. Alai mulut tabereng tapi hutih deh, apa sementara biaya mungkin akasangonoma na perlu tong terlungobi hitakkan ng ulah untuk dikaji ulang Muse sebetulnya molo memang benar-benar do imana dibutuhkan di proses di pernikahan ini untuk menghilangkan biaya mungkin mana gabe anon tong terlungobi mati akka kita na pinajulun yak marga-marga untuk menggali Muse ada so ini majo inang host na hububoy hupasahat patujulo ni pagkatyo tanom musay boy ma berkembang musay dia ka pembicara ta hupasama musay para tiket ng host. Ya, oke, terima kasih untuk Amang Harto. Tapi ya, berikutnya kita kembalikan kepada Bapak Dion Spurba ya. Saya Pak Iroko Bapak Bang, dipotong. Silakan Bapak. Ora sehuripu mengihutun antrian HP. Ya, saya teh emang si Royal bau namanya aku ini. Sesuai antrian di bapaknya Bapak terlebak masuk. Jadi berapa? Aku udah terpilih ke Bapak urutannya. Alay tak ko Bapak sama kursi. Ikaw kursi VIP jolo. Gabi main na boro. Hale nauli na rin gammat itu kapag dapat nakaraja na nanghudul digijang. Nah tapi dohon nong lagi tira atik na digigijang ikarosi do kan dohon digigijang ikarosi atik na pelek do digigijang semen tirang minoto ba nahudul digijang maju ni hatahon esa tawi mari hita saluhu na hurturu podom-podom tu sanggul jabula jaloho maju sobakku sobbani persettabian nerang na hulangga umben na hulonggo na takkas do sinukku sirraja na boto didok judulon bedanya ulau sadari zaman dulu dan zaman now jadi sawatik pangatusion sianiba taringot ulau sadari ima paula une doho tikir tangga. Tarida do ibo siya suarana ninna. Paula une molo na nadapok ni ba baritana, nadapok ni ba sejarah na najulo ninna say di patupa sara na tua-tua do une di pamatang ni poruna. Songo pajaga ni pamatang na. Ati dia rong akabawa na marjahut-jahut manang na makatidakon hadatun na marhite boruna ninna jadi kita kan holan na manguhal nama irobin na gabi bay paula une ulaw ni dia rong akka une na pinasahat ni natoras na law majaga pamatang ni boruna jadi arong nakan na madog dia akan naso cete binaborok ko naso martagabe paula may une ini na barang haro hiaro pepinege barita ya ledar tong dang salah tong. Jadi di hati heima di paula na sida une na di pamatang ni paropuan manang na di pamatang ni oroan.
asa unang gabi pangabati di hagabeon dia kapargelengon na. Jadi tikir tangga na saya ditikir si matuan aro tangga ni helana dia tutu partangga bala tu gajil do manang nagonop jalan musena julu gorgai arong do artini. Jadi di bereng nasida matangga bala tu ni helana jala tarida mamusesian gorgana pinatupan nasida di bagasna ido nggo papala na binoto filosofi ni tikir tangga molo zaman dahulu ale molo zaman now na dipatupa pei hiaro husukum memang itong tuna tua jadi molo songon ido di zaman nuayang di zaman modernon ala nang masuk doha kristeno ni tu bang sobatak tarlo mo bimanguse nunga hampir sudebe bang sobataki marugamo na tapi marasing-asing arong na muslim arong na kristen arong musero na penghayak kepercayaan iman na marhapor siaw tu putem le jadi na bulon relevan do peulah honot tesedarion di zaman modernon rona sida maddo relevan dia tong arong unei di pasaha tu boruna sian naso pamotoannya jadi terbantah kam mai merhite honada ninna nasida ale 10% molo di zaman moderno dang haro di pos beula honot tong dialana boido honon nuaing ngagudang betong mabay paula unei holan seremonial holan asal mamardalan dang teri debedisi hera pagurini si panganon holo naman holat dihepekkon tentuane ba ni si tanggo-tanggo sasai cicangi nga baru hera pagurini si panganon dihepekkon alana marningo tikki dauh tani parboro ninna muse jala sedo song nidok nakadongan nakaningan baholan diulahu disadari ba disiru ulau nujuk disido ulaun pasah adat balas disimuse tikir tanggana jadi holas seremonial nama dibae dipatu pasonari honi jala molo memang molo bui ya molo songoni ba madok molo memang nong tugu do hapor siaot tu ha kristeno ni tu gamu nata POP mungkin bisa jadi lembak laun itu akan punah juga itu pada seiring waktunya akan ada pergeseran-pergeseran yang akan di baru noko dirusak oleh raja ada no salah alana si boto ada do nama negaya ada datu mungkin naso si boto ada menegaya ada tersoni molo sianiba naboru saotik songo siapa buhay ba na dia pi manang nama asa ba na jelas kita holan namar naning manguhel hamorao ni ada batakiro dang na gayo manot tu hobbe manang na mencari titik benang merah untuk dijadikan sebagai referendum ataupun mau dijadikan sebagai patokan. Ngeliatin apa bro? Iya, oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Bapak Dion Purba. Berikutnya kita kedatangan. Hai teman-teman relator Kotak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.